Ramchung ramleng in nulepa hi kom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Atu zong hi US thimnak kongkau he pehtlai in kan palte video kan van tuah ṭhan lai i Trump nih zei bantuk minung dah a thim hna timi kha kan van zoh la. A thimmi pawl hna kha mi zeidah an si hi a thimmi hna nih hin zeitindah kum li chung US cozahpi hi an hruai lai, an kalpi lai timi kha kan hmuh tawk, kan theih tawk te hrawmṭinak kan van ngei hna lai. Mah hlan ah cun Kawlram in Pastor, Pastor David Lah na min thang ngai mi sio pawl nih kan theih dih ko lai i mah nih khan i thimnak result a chuah hlan pi khan a chuah hlan in Trump nih a tei lai ti a rak chimnak kong le Trump kong zeidang dang tlawmpal a chimmi video te kha i tlawmpal kan van zoh hna lai i reaction kan van tuah ta lai i cu hnu ah cun Trump nih a thimmi hna hi an tam ngai cang i cu chung cun a biapi deuhmi pahnih pathum kha tlawmpal kan hmuh ning le kan ruah ning chimnak kan van ngei hna lai. Okay, Pastor David La nih a van chimmi kha pakhatnak ah van ngai hmasa hna usih. ဒီကျမ်းစာနဲ့ Queen Victoria ကနေဝင်နိုင်ငံတည်ထောင်ခဲ့တယ်ဗျာဒီကျမ်းစာအုပ်ကြီးနဲ့ system တစ်ခုလုံးကိုခေတ်အဆက်ဆက်မှာမလုပ်ရဲတဲ့ကျွန်စနစ်ကိစ္စတွေအားလုံးကိုပြောင်းပြန်လှန်ပစ်တာ former presidents former presidents Abraham Lincoln တို့ Abraham Lincoln ဆိုဘာပြောလဲဆိုဒီကျမ်းစာအုပ်တာမရှိရင်ငါရဲ့အနာဂတ်မရှိတော့ဘူးဖျားပေးတဲ့အကောင်းဆုံးလက်ဆောင်ကကျမ်းစာအုပ်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့သူ့ရဲ့ speech မှာဒီတိုင်းကြိုက်ပြီးတော့သူပြောခဲ့တယ်ကမ္ဘာမှာတမိုင်းတွင်ခဲ့တဲ့ president တွေဖြစ်ခဲ့တယ်အခုသူများကြိုက်ကြိုက်မကြိုက်ကြိုက် Donald Trump ပဲနိုင်မှာပဲ This was, I believe, the greatest political movement of all time. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we overcame obstacles that nobody thought possible. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူကဖခင်နာမကိုချီးမြှောက်တဲ့သူဖြစ်နေတယ် God spared my life for a reason. And that reason was to save our country and to restore America to greatness. ကျွန်တော်နိုင်ငံရေးတွေပါတော့ကျွန်တော်လည်းမ A dang van chimmi kan van peh hlan te ah khan tu van chimmi kha tlawmpal van zoh ta usih law. US hruaitu pawl hi mah hlan ah Pathian khi tam deuh cu an dihlak cun si lo nain tam deuh hi cu Pathian ai bochanmi le Pathian a zummi lawng te an rak si i cun Bible Bible a khi a tlaihchanmi Bible a duhmi an rak si. Atu ah hin US ram chung i sal zuat sal ngaihnak phung a rak hrawktu Abraham Lincoln zong kha Bible a tlaihchan bakmi le Bible a rel pengmi si i khatluk khan a misifak le santlai lo chungkhar tein a hong ṭhangmi a hong chuakmi si ko nain vawleicung tuanbia ah philh awk ṭha ti lomi president min ngei bik zuat president lak zong ah a kong a tuanbia chimceih a tong bikmi president na a chuahnak kha Pathian ai bochanmi le a Bible a tlaihchanmi a si ruang a si ti hi fiang tein hmuh khawh si. Le Donald Trump zong hi amah ah hin a piangthar maw piangthar lo Khrihfa ṭha taktak a si lo ti kha cu amah le Pathian lawng an theih lai nain a cawlcangh ning le a biachim ning kan zoh lengmang tikah Pathian Pathian timi hi a chim peng. Khrihfa biaknak a dirkamhnak le a tlaihchannak zong kha a chim peng. Kan hnulei i Pencil, Pennsylvania i meithal an kah tan zong ah khan atuna video tawite an van langhtermi ah khan a chim ko kha. Pathian nih a ruang pakhat khat timhmi a ngeih ruangah khan ka nunnak a ka zuahmi si. Ka nunnak a ka zuahmi si cu tinhmi a ngeihmi cu American hi sersiam ṭhan ding, American hi Bible ah kirter ṭhan ding, Pathian bia kirter ṭhan ding le ṭhawnter ṭhan ding kha Pathian a timhmi si. Mi cu cucaah cun keimah ka nunnak a ka zuahmi si ti kha a chim. Le khatluk kan Pathian Pathian ai bochan i Pathian khi a zum vemi si ko. Le cucaah cun Bible zong hi ai tlaih vemi le ai tlaihchan vemi si i cucaah Pastor David Lan a chim bantuk khan ahohmanh nih kan duh lo zongah kan duh zongah khi Pathian nih a nunnak a zuahmi. zuat ram ca le vawleicung pumpi ca a nunnak a zuahmi a si ti kha hika khan fiang te khan a van langhtermi si i atu Pastor David Lan a van chimmi kha atu kum October ni 9 ah khan October ni 9 ah khan a chimmi si le cucaah cucun a chim hnu tlawmpal ah a thimnak kha result van chuak tak tikah Trump nih khan teinak a van hmuh taktak. Le Trump nih teinak a hmuh lai timi kongkau he pehtlai hin tu Pastor David Lah nih a video dang a va chimmi kha kan van ngeih dang kan van ngeih hlan ah khan kanmah US ummi Laimi chungin Trump kong ah hin Pathian biaphuan, Pathian nih chim chung, theih chung na a rak pekmi pakhat um ve cucu James Van Nei Lian kan timi kha si. James Van Nei Lian cu theimi tampi an um ṭheo lai i anih hi Pathian duh ngaimi thlacam lei ah Pathian bia rel lei ah thazaang pe ngaimi le a chuah ngaimi si i hi nih hin a rak chim. Cucu a rak chimmi hna chung kai chinchiahmi pakhat cu atu Laimi chungah hin Chin hriamtlai phu lakah hin mah le mah mah le mah thisen i chuahnak tlung te lai ti zong khi a rak chim i cucu a Facebook ah khan a rak phawt. A phawtmi kha khi a phawtnak kha a sau cang caah kawl van har caah a si. A rak phawtmi zong kha a hnu ahcun atu hi kan Laimi nih kan Chin ram tuanbia kan ton cuahmah. A cu ve bantukin Trump a tling lai timi zong hi 2023 liopi khan a rak chim cang i a Facebook ah khin tawi tete a rak phawt tawn. Le mah te cu hika amah nih khan a van phawtmi kan lak si ahcun Zala 2029 April ni 6 ah khin a rak chim cang. 2024 US President cu business a thiammi si lai. Atu US rian a salo ngaimi hi nan tha chia hlah u ti a sersiam ṭhan lai ti. Cucu April ni 6 2023 ah a rak ṭialmi si. Cun khi 2023 ṭhiamṭhiam ah August thla hiti bantuk January June thla October thla ti bantuk ah khin Trump a tlin lainak ding kong hi tampi a rak chim chung cangmi a rak ṭial chung cangmi khi a um. Le mah khi amah Pathian nih zei kan ti la president ṭuan ding hrimhrim in Donald Trump hi a rak thimmi si ko, a nunnak a rak zuahmi si ko ti khi vei James Van Lian nih a van ṭialmi te hmuh tik zong ah khin a fiang chinchin timi te kha ka van tanh ta sawsawh bia. Okay, si ahcun Pastor David Lan nih khan Trump kong ah zeitin dah a chim? Trump hi mi ṭhalo si, mi ziachia si, dawtnak ngei lo tiah a timi tampi kan um. Le mah cucu Pastor David Lan nih kha kong he pehtlai khan zeitin dah a chim timi te kha kan van zoh ṭhan hmanh hna lai. ပါအောင်ဒါမဲ့ကျွန်တော်နိုင်ငံတော်အရေးတော့ကျွန်တော်ပြက်ပြက်သားသားပြောရဲတယ်။ဆိုဖယားကအလုံးလုံးမယ်ဟာသူများပြောတယ်အာဒေါ်နယ်ထရန့်ဆိုတာမကောင်းဘာမကောင်းတာလဲသူ့နိုင်ငံအတွက်သူကောင်းတယ်ခင်ဗျားအတွက်မကောင်းတာပဲမကောင်းမှာသူ့နိုင်ငံအတွက်သူကောင်းအောင်လုပ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့နိုင်ငံကောင်းစားဖို့သူရှိတင်တယ်လေဒါပဲပေါ့ Mah zawn te kha ka lungtling ngai. Zei si hmanh ah a ram caah khan a ram himnak le a ram ṭhanchonak, a ram ṭhatnak ding ca kha biapi bik ah chiah i amah ram ṭhatnak caah, a rammi hna ṭhatnak caah rian a ṭuan i thil a tuahmi khuakhanmi kha vei ah miṭhalo a si tiah kan timi kha cu khatlei kam ahcun kan palhnak zong a tampi kho. A ruang cu kanmah caah a ṭhatlonak tampi um ko lai, a khuakhanmi kha mu asinain anih cu US ram caah zuat mipi caah khan aa thimmi si bantukin amah nih biapi bik a chiah dingmi cu a ram le a ram le a rammi hna khan si ko. Le Pastor David Lan a chim bantuk khan mi tampi vawleicung pumpi caah a ṭha lo kho men, Laimi caah a ṭha dih lo kho men, Kawlmi caah a ṭha dih lo kho men asinain a khuakhanmi le a policy pawl zoh tikah khan zuat ram caah khan cun a van uar lo awk le tha van pek lo awk kha a ṭha lo. Le si. မြန်မာပြည်သားတော့မကောင်းတော့ဘယ်တတ်နိုင်မှာလဲသူများနိုင်ငံအတွက်သူများကောင်းတဲ့သူကိုတတ်တတ်ပါစေပေါ့ကိုယ့်ပေါ်မကောင်းတာနဲ့ကိုကမကောင်းတာရှောက်ပြောစရာအကြောင်းမမရှိတာ very simple သူ့နိုင်ငံဆင်းရဲနေပြီဒီလူရဲ့တထေးဒီလူစီးပွားပြန်လောက်တာနဲ့စီးပွားပြန်တက်အောင်သူလှုပ်လှုပ်လှုပ်မယ်လေဒါမဲ့ तू ကဗီဇာမပေးတော့တဲ့ကြောင့်မကောင်းဟာသူ့နိုင်ငံထဲဝင်ခွင့်မပေးတာနဲ့ तू မကောင်းတော့ဘူးလားမဟုတ်ဘူးလေအတိတ်ပဲမရှိတာအဲ့ဒါအတ္တဆန္ဒကျွန်တော်တို့ကဒီသဘောတွေအများကြီးရှိတယ်ကိုယ့်ဘောမကောင်းရင်အဲ့လူကမကောင်းတော့ဘူးကိုယ့်ဘောမကောင်းတဲ့သူမကောင်းတဲ့လူမဟုတ်ဘူးလေ မဟုတ်လားဒါကိုကျွန်တော်တို့ကအမြင်ရှင်းရှင်းလေးသိရမှာဟိုလူမကောင်းပြောလဲခင်ဗျာသူနဲ့ခင်လို့လားသူဟိုလူမကောင်းဘူးဆိုလဲနေကလိုက်ပြီးတော့ဟုတ်တယ်မကောင်းမကောင်းပြောလားသူနဲ့ခင်ဘူးလို့လားမခင်ဘူးပဲနဲ့ကိုကမကောင်းမကောင်းရှောက်ပြတဲ့မှာမပါစေနဲ့ကျွန်တော်ဒါတွေကကျွန်တော်ညံနှုံတော့သူတွေ ဒီထဲမှာ ကျွန်တော် ပါလို့မရတော့ ညီကိုမောင်မတို့ ဖယား principle ကြီး အရန်ကြီးမလို့ Kanmah mi pakhat caah khakha zei kan ti la atu i zuat cozah kong lawng ah si lo kan ti nifatin te kan nunnak ah mi pakhat cu na caah a ṭha lo kho men asinain midang caah a ṭha kho men. Nangmah ca i nangmah an bawmh lo ruang nangmah na duhmi an tuahpiak lo ruang ah khan anih cu mi ṭhalo si misual si mi chiahru si ti rumro khan kan lak si ah khan cun kanmah kan lungput khi a te nau tuk bia kha a si kho mi si. Le cu ca cun nangmah ca ṭhat lo zong ah midang ca midang ca tampi ṭha kho mi si san a tlai kho mi si. Nangmah an bawmh lo zong ah midang tampi a bawm kho mi si kho. Le Donald Trump zong kanmah caah visa kan pek lo ruangah maw siloah kan duh ning in an kan bawmh lo ruangah maw a ṭha lo kan ti si ah khan cun amah kha cu a dik deuh lo. A ruang cu a ram caah thim a si i a miphun caah thim a si i a ram le a rammi hna caah anih kha cu a ṭhatnak dingmi le biapi bik a chiah dingmi kha a rian ngan bik a si ti kha Pastor David Lan a van chimmi he pehtlai khan van he peh lolo ko ning le te. Le Laimi zong hi tampi zuat kan phan i citizen zong tampi kan um cang. Citizen a si rih lomi zong citizen kan si te lai. Kan fale lamang hna cu citizen si cang lai i cucaah cun zuat ram kan um ko bu ah hin cun zuat ram ca i thil ṭha tuahtu kha tha kan pek cio ding si ko timi te khi keimah lungput si. Okay, mah kha siseh law Trump nih hin atu hi vaya a cabinet i ai tel dingmi khi a van thim thluahmah cang. Nihin zong ah khan khi ngandamnak lei tlaitu ding hei ti bantuk a dangdang te hna zong kha a van thimmi khan um pah cang nain a zaten kan zoh kho lai lo i a van thim cangmi hna chungah a biapi deuhmi pathum li pahnih thum kha kan zoh lai. Lai hi a thimmi pahnih thum kan zoh dingmi hna nih hin US rampi cu zu tuanbia cu tampi an thlen khawhmi si. A dang khan biapi lo tinak si lo an biapi ko nain a dang kha cu a hlan kel tein ningcang kel te khan khi a kal ding deuh khi an si i asinain hi chungah hin pahnih pathum kan van zoh dingmi kan van char dingmi hi cu a hlan kel tein kal a ngah lomi US tuanbia ah hi kum li chungah thlennak nganpi a tuah dingmi department an si. Le mah kong kha kan van zoh hna lai i hi kan van zoh usih law hika chungah hin van zoh usih law pakhatnak bik ahcun Secretary of State hi kan van zoh lai i mi hi Marco Rubio Marco Rubio hi Secretary of State ah thimmi si le i kanmah ram lei holh kan chim si ah khan cun nangan che UNG kha si. Le hihi Cozah pakhat caah khan cun a biapi taktakmi a biapi taktakmi dirhmun a si i Trump khawh in Trump khawh in vice president nak hmanh khin a biapi deuhmi si. Vice president cu president a dirkamhtu president a zawt tikah asiloah cakhat khat poipeng a ton tikah thi lo a ton sual si ahcun president ca rian chawngtu kha si i Amah nih khin zei kan ti la cutluk in nawlngeihnak khi a ngei lo president vice president nih khin. President tangah a lungtlin zong tlin lo zongah president a dirkamhtu ding le a bawmtu ding khi si. Asinain ramleng vuanci timi Secretary of State khi cu amah idea, amah ruahnak, amah nawlngeihnak kha tampi um ve. I cucaah cun a biapi taktak i ramleng he pehtlaihnak ah ram dangdang he cozah dangdang he pehtlaihnak le rianṭuanṭinak ah hin A biapi taktakmi cu Secretary of State hi si. Le zei ruang dah tutan ah hin Trump nih Marco Rubio hi Secretary of State ah a thim timi kha zei kan ti la ruah ngai hau. A ruang cu hi ani hi Marco Rubio cu Cuba mi si Cuba mi si i a pi a pu chan in a pi pu chan in Cuba uknak ṭhat lo ruangah tuzu ah hong zaam i tu Florida ah a chuakmi le Florida a ṭhangmi le Florida in senator tiang kha a phan a phanmi si. Le zei ruangah dah a pi le pu kha Cuba ram in US an rak zaam refugee in an rak zaam kan ti si ahcun Cuba cu communist uknak communist uknak si i a chiakha ngaimi uknak tu Russia te hna Tuluk te hna bantukin communist uknak rak si. Cucaah cun Marco Rubio hi communist system communist uknak a hua ngaingaimi le a doh ngaingaimi pakhat si. Cucaah cun media pawl zong hin China China hawk ti an auh. China hawk ti an auh i China zong hi a rem lo ngaimi China a hua ngaimi pakhat si. Le hi tikah hin Marco Rubio nih hin US cozah le Trump cozah le ramdang pehtlaihnak hi tluang tein a kalpi kho hnga maw ti kha tampi nih biahalnak an chuahmi a ruang cu nih hi khi zei kan ti la Kawl holh kan hlan si cun piat piat ta ta piat piat ta ta ru ru hrang hrang deuh bia a chimmi si i tahchunhnak ah cutin kan tuah lai cutin kan a si lai nan duh lo ahcun cutin ka tuah lai ti bantukin khi i ruat lem loin thil a tuahmi si ti si biakhiahnak a tuahmi si ti si i amah he Trump he hin an ziazal an lungput ah hin i lawhnak tampi an nei i lawhnak tampi an ngei tikah hi nih hin ramdang he pehtlaihnak ra hi ṭha tuang ten a kalpi lai maw asiloah a chiatter chinchin lai dah ti kha biahalnak khi pahnih um i mah chungah khan zeitindah a kalpi khawh lai timi kha a ruah ding um ngai. Le cucaah cun Marco Rubio nih hin mah hlan i ramleng vuanci hna bantukin cun rian a ṭuan lai lo. Anih cu Trump bantukin khi vei ngai khin rian a ṭuan lai ti kha a fiangmi si. Cucaah cun a hleice in China China he pehtlai in hin tu Taiwan kongkau zong ah siseh, a dangdang kongkau zong ah siseh law a rianṭuan ningcang hi a hrang ngai lai ti kha a fiang. Cun Ukraine bawmhnak ding zong hi Ukraine bawmh zong hi a duh a duh lomi si. Trump bantuk an ti. Ukraine tangka tampi kan bawmh lengmang hau lo ti a timi si i a ruang cu kan bawmh lengmang mi nih khan zeihmanh santlai lo. Kha bawmh lengmang lo in bia kan ruahter hna lai, daihnak kan tuah daihnak kan tuahter ding kha biapi ti kha a timi si. Le ma cucu a policy si le Trump policy he khin ai khat ngaimi si caah khin Trump nih van thimnak zong cu si i mah hlannak cun ramleng pehtlaihnak ah hin Marco Rubio nih hin phundang ngai in a kalpi lai ti kha a fiangmi si. Cun pahnihnak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun a biapi ngaingaimi pakhat cu van zoh ṭhan u sih law border border security lei tlaitu pa he Tom Tom Homan Tom Homan hi police officer a rak si i mah hihi illegal kong he pehtlai in le border ramri runvennak border security kong he pehtlai in Trump he hin Trump nak hmanh in a lung a fak deuhmi le a cian deuhmi a hrang deuhmi a si lai tiah an zumh i Trump a van tlin bak khan Tom Homan nih hin mipi sinah bia chimnak khan a chimmi cu illegal a lutmi vialte nan i phahtom i zual u law nan ram cio kir ding i tim tu law a ṭha lai ti kha a rak chim cia cang. Le annih hi illegal in a lutmi hna kongkau ah cun USA ramdang mi asinain crime a sualnak palhnak ngan pipi a ngeimi hei ti bantuk DUI mi mi hei ti bantuk ṭha tein check a pe lomi hei ti bantuk pawl US rammi rammi a si rih lo nain US ah a um ko a um rihmi pawl ti crime sualnak ngan deuh pi ngai mi pawl hna caah khan ṭihnung ngai mi si le amah chan ah hin Tom Homan nih hin kum li chungah USA phungning lo a lutmi le rian a ṭuanmi khuasami vialte hi thianh dih kha a duhmi si. Le cucaah cun pakhatnak ah Marco Rubio nih ramleng pehtlaihnak US cozah le ramleng pehtlaihnak he tampi a thlen lai. Chiatnak lei maw a kalpi lai sual lam maw ṭhatnak lei a kalpi lai ti cu cu caan nih lairel te lai. Pahnihnak ah Tom Homan nih hin US ram i ummi illegal ummi vialte le phung ning lo cawlcanghnak vialte kha i tampi cu a thianhhlimh lai, thianhhlimh khawh lai ti si i mah chungah hin kanmah cio zong ai tel kho dingmi kan si. Kanmah Laimi zong Kawlrammi zong ai tel kho mi dirhmun ah kan dir, kan i tel si le zeiti ṭha kan va ti te hnga i le khakha an dirhmun cu si le Trump nih hin tukum li chungah hin US rampi hi mah khi a si khawh chungin remh le sersiam kha thianhlim kha ai timmi si i a ruang cu kum li hnu ah khan Trump a ṭuan kho ti lai lo, Trump ai cuh ti lai lo, a ṭuan kho ti lai lo caah hi kum li chungah hin foundation kha fek tein dirh le thlak kha a duh. Le a theimi hna nih an chim lengmang bantukin ka ti illegal in a lutmi kha hi tampi van luh van luh van luh ter i makha social le ID pawl kha pek a hnu ah khan green card va si green card va si mah ti van luhter mi pawl kha Democratic Party khi chungtel ah siter ka ta khan si si i donghnak ah cun US rampi hi Democratic in khuhchilh kha an i timhmi si ti kha a theimi hna hngalmi hna a hlathlaimi nih cun an chimmi kha si i mah pawl kha Trump le atu i a cabinet a van thimmi pawl nih hin an huat takmi policy si. Le kha policy kha a si khawh chungin doh le tlinter lo kha an duhmi pakhat chungah khan an duhmi lak hai tel. Cucaah cun Trump Khomeini nih hin biatak tein illegal pawl hi a kham hna lai, a thenhhlim hna lai i kum li chungah hin illegal pawl illegal a lutmi kong he pehtlai in le ramri kong he pehtlai in hin tampi thlennak a chuahpi lai ti kha ruah le tuaktan si. Cun zeidah ban biapi rih kan ti si ahcun hika hin House Speaker, House Majority Leader ah hin anih hi an van thim tharmi si i John John Thun John John Thun timi pa hi House Majority Leader ah khan an van thimmi si. Oh sorry, a Senate a Senate an van thimmi kha si i atu House cu nizan ah khan House Speaker cu thimfung thlaknak kha an van tuah ṭhan i Mike Johnson kha House Mike Johnson nih khan House Speaker cu pehtlaih a ṭuan lai. Le Senate tu hi tu ah Republican nih an van control ṭhan caah khan Republican in atu hi majority leader khan anih kha an van thimmi si i amah anih hi Trump nih a thimmi si lo i mah pa hi John Thun John Thun hi Trump hi mah hlan ah a ruahnak a dang bantuk si lo. Trump hi ruahnak ai dangmi tete le a va ruatmi tete khi a ruatmi khi a rak si i Trump hi tlawmpal te khi an ruahnak ai khat ai khat pah lo. Le hi hi an van thiam ngai ka tinak cu a dang a thimmi hi tam deuh hi Trump i Trump i a duh ning in a tuahmi ti za a za Trump nih a hruai khawh dingmi kha hna kha an si i asinain atu ah House i majority leader hi amah hi Trump hi ruahnak zahzah ai khatmi a van si lem lo caah hin i tlawmpal te a ṭaihkhan timi kha dohtu eltu kha an um pah ve hau i amah hi khati House ah khan a ṭaihkhan lei ah Democratic lei le Democratic lei nih le House kha an control lo Senate kha an control lo tikah khan te amah nih hin Trump le a party pawl kan ti la cu mah pawl kha zeimawzat cu vai a tuah khawh lai oppose a tuah khawh lai a ṭaihkhan kha a tuah khawh lai ti kha zumh a si i mihi cu van biapi tuk lem lo kan van lanh ta lai i cun hika zawn ah hin CC CIA director caah khan John John Ratcliffe kha a thim i atu tiang hi FBI FBI director ding caah hin mi a thim rih lo. Ka theih ka hi ka chim lio hna thim hnga dek ma tu ka chim tiang han news ka zohnak ah khan FBI director ca thim rih lo e. Cum hika ah an soisel ngaimi pakhat cu defense secretary ca a thimmi Page Hexas Hexas timi pa he a si i hi pa hi Vai ah ralkap rak si i National Guard hei ti bantuk, Afghanistan hei ti bantuk, Iraq hei ti bantuk ah ral voi tampi a rak domi si. Le ral domi major tiang hi ralkap a rak ṭuan. Major tiang a rak ṭuan hnu ah Fox News ah host a ṭuan ṭhanmi si i le a fawinak cun ralkap a ṭuan ti lomi nih Civil civil mi nih atu kha ralkap lei kha lu an tlaih ṭhan lai tinak si. Le a fawinak cun ralkap lei ah raldohnak lei ah khin experience khi rak nei ko hmanh sehlaw defense secretary tiang i van ṭuan ding ah hin experience nih a tlinh lo a phan lo tiah a ruatmi khi tampi an um. Le cheukhat nih cun hi hackshot ai thimmi kha an lung a tlinpi ngai ko nain Anih hi conservative bak ve vemi si caah khin defense secretary ca ngaingai ah hin a thin a phangmi le a lungre theimi an um pah. Le amah hi an fehter si ah khan cun an fehter si ah khan cun defense lei ah hin ralkap lei ah hin zeimawzat thlennawnnak um lai ti kha zumh le ruah a si. Okay, atu cu Attorney General kong kha kan van lut lai i Attorney General caah a thimmi hi Matt si. A pa a pa le chan hin mirum an si. A pa le chan mirum an si. Amah zong hi mirum chungkhar in a chuakmi le a ṭhangmi si tikah hin a biachim a puarhrang. A conservative bakmi Trump nak hmanh a conservative deuh lai ti a ruahmi pa si i le mah hlan ah lawyer si i lawyer a si nain zei kan ti la atu i Department of Justice DOJ rianṭuantu khi tampi nih khi an rem lo. An rem lo. Amah zong nih hin atu Department of Justice rianṭuantu pawl khi a doh lemang mi hna, a soisel lemang mi hna cun FBI FBI a soisel bak mi le FBI hi kan hrawh lai, abolish kan tuah lai tiah a chim ngamtu si. Le kan hnulei ah khan a biachimmi pakhat ahcun nau thah pawl, nau hrawh pawl vei aupi mi pawl kha mah aupi mi pawl kha my body my choice ka pum cu keimah duhthimnak si ka tu pung ka tuah lai tiah a aupi mi pawl kha a ṭhuat hna. Mah ṭhuatmi hna ahcun hiti nau thah a duhmi pawl he nan nan pungsan le nan muihmai nan khi nan taksa nan vun hong zoh ahhin nan thinphang hlah u au man nih nau na pawiter duh hna la lo ti kha a rak ti hna i i matluk khan a biachim kha zei kan ti la a cian mi si a hrang mi si le conservative bak a si i an thinphang ko. Anih nih hin Attorney General a van tuan si ahcun atu i Justice Department of Justice le FBI hei ti bantuk hi a doh bak mi si caah hin DOJ department ah hin thlennak tampi um lai. Mah hlan i a rianṭuan ṭipi hoi amah a rem lo tu a huatu amah zong nih a rak huatmi hna a rak soisel mi hna kha atu cu amah an boss cang lai. Attorney General cu Department of Justice i a lu bik a hruaitu si lai i hi amah hi an fehter tak ko si ah khan cun atu hi DOJ department DOJ ah hin tampi thlennak um lai ti kha zumh a si. Amah belte cu atu hi kum tling lo khi a no lio te le khualei a rak kai lio hiti bantuk i kum tling lo sualpi hiti bantuk kongkau ah hin tu hi tazan khi a min van chia news a hong kai ngai i tu hi an kong an van ceih e cuahmah lio si. House ethic committee zong ah khan mah kong ceihnak khan ngei i anih hi fehter lo khawh zong si Attorney General ca hin zeidah ka lawh te hnga le a cian bak mi conservative bak mi si i a ṭihnung a ngaimi a pakhat si lai. Ṭihnung a ngaimi kan ti tikah hin a dik mi a fel mi ca cun ti si lo in mu i ṭha te rian ṭuan ko mi ca kha cun ṭih a ho paoh ṭih nung lo i a dik fel lo mi daithlang mi na ca khan cun ṭihnung ngaimi hruaitu pakhat si lai ti khi a ka chim duh mi si. Okay, cun a donghnak ke kan chim dingmi pakhat kan van luh hlan te ah khan hika ah Mike Mike Huckabee, ambassador to Israel hi tlawmpal te van chim ka duh i Mike Huckabee hi Arkansas State in governor a rak ṭuan cangmi si i atu i atu lio i Arkansas State i governor ṭuan lio mi zong khi amah a fa a fa si le mi men lo si i ke amah chan lio a pu le chan lio hrimhrim khin mi thil ti kho an rak si le amah Mike Huckabee Huckabee lamang hi cu Baptist pastor pakhat a rak si. Pathian rian ṭuanmi pakhat a rak si i Pathian rian ai dih hnu ah khan politic ah te kha lut ṭhan mi si le cun Israel Israel hi za za tha pe bakmi le a dirkamh bakmi si. Amah theng te hi atu hi Trump nih ambassador to Israel ah hin a thim i Israel he pehtlaih in atu nak fek le ṭha deuh in a kalpi lai ti kha a fiang mi si. Cu donghnak lei ah kan van kal lai i donghnak cu zeidah a si kan ti si ahcun Elon Musk le Vivek Ramaswamy nih an tlaih dingmi department kong hi si. Mah department cu Department of Government Efficiency ti si i asuya asuya suan song yi ṭhana ti ko si law Lai holh in van leh ding hi a van i harh ngai. Le Government of Efficiency hi Elon Musk le Elon Musk le Vivek Ramaswamy nih an hruai lai. Le hi department hi mah hlan a um balmi department si lo, atu hi new department, department thar si le hi zeitindah rian an ṭuan lai ti si ahcun Donald Trump nih a thanhnak ah khan cun from out of government ti si i cozah chungah khi tat lo in cozah leng in cozah leng company siloah agent agency pakhat khat, organization pakhat phun khan rianṭuan dawh ding kha si le hi department ah hin US cozah i an data vialte, rianṭuantu vialte, milu tlawmtam an an thlahlawh vialte bantuk vialte kha hi department nih han a phan dih lai. Hi department a phan dih ma kha atu Elon Musk le Vivek Ramaswamy nih kha an zoh lai i Cu department ah hin minung cuzat an ṭuan ahcun a za. Anih anih hi cu cu bantuk department ah i ṭhial ah a ṭha hei ti bantuk anmah le dirhmun i he i tlak khan department i rianṭuantu vialte le cozah rianṭuantu kha ṭha tein an zoh lai i an thlen nawn lai. An phuahmi hna, an dinhtermi hna zong um lai. Cun department dangdang ah an an ṭhen nawnmi zong khi um lai i mah bantuk i hi department hi ṭha tein an kalpi khawh si ahcun kum khat chung ah hin trillion 2 tangka kan save lai ti si. Tangka kan save lai ti si i cucaah cun ramleng pehtlaihnak lawng si lo, illegal pawl border security lawng si lo, atu hi amah cozah chung i rianṭuantu hrimhrim hi thianh an thianh an timh. US eihmuar um lo kan ti ko bu ah khin a ningcang lo in tangka hmangmi eihmuar min tampi ve ko kan theih lo caah kan sum. Mah vialte kha a herh lo ning in cozah budget an hmanmi hei ti bantuk pawl khana zong kha tampi an remh lai. Tahchunhnak ah RIS, IRS department ah hin rianṭuantu cuzat an um ahcun a za timi kha atu Biden nih a hmanmi hna hi an tam tuk hei ti bantuk zong kha um kho. Cun a dangdang department zong ah khan rianṭuantu cuzat an um ahcun a za ti bantuk zong kha um kho i cozah rianṭuantu felfai tein a ṭuan lomi a daithlangmi ningcang lo rianṭuanmi ti bantuk hna kha cu a phuah zong kha phuah le dinhter zong kha um len te men lai ti kha a thiamsang hna nih khan cun an zumh. Le hi um bal lomi department a si tikah tutan ah hin Elon Musk le Vivek Ramaswamy nih an van hruai lai. Tu kha rianṭuantu an apology ca zong kha hire nak kha Elon Musk nih khan a thanh cang. Cucaah cun hi department nih hin zuat ram chung i cozah rianṭuannak le cozah budget kongkau ah hin tampi thlenremhnak an chuahter lai ti kha a fiangmi si. Le cucaah cun Trump nih hin kum li chungah zuat ram hi a si khawh chungin remh ai timi, ṭhanchoter ai timi fek tein a hram kha thlak. Strong foundation, stable foundation kha tuah kha a duhmi si. Le zeidak lo te hna kum li chungah hin tampi cu thlennak cu um lai ti kha a fiangmi si. Cun amah ram chung lawng si loin ramleng lei pehtlaihnak zongah Marco Rubio nih thlennak tampi chuahpi lai ti kha a fiangmi si. Okay, mah vial cu atu tiang i Trump nih a minung hna ai thimmi hna chungin a biapi deuhmi kha kan van thimmi si i nangmah na ruahning na hmuhning kha comment ah khan zalong tein van ṭial ṭhan ve te law next video ah kan i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.